Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog nrog tshua tab tom mloog kuv nyob rau hauv zaj YouTube ntawm no thiab. Kuv yuav los mus piav txog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis txog kawg kuj tsis muaj txoj hmoo los sib tau thiab. Peb soj qab mloog mus seb yuav piav zoo mus li cas na. Nyob li lub sij hawm xyoo 2015 ntawd, kuj muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm 7 hli 8 hli ntuj los los nag tas zog, ces kuv thiaj li tawm tsis tau pais rau sab nraud mus tham hluas nkauj nyob sab nraud li. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tshuav ib tug phooj ywg nyob rau hauv lub zej lub zos thiab. Kuv thiaj li tau mus nrog tus phooj ywg ntawd tham ua si los yog tias wb yeej ua phooj ua ywg. Kuv yeej nyiam nyiam thiab ncaj ncaj mus ntawm tus phooj ywg ntawd. Ho nyob li ntawm tus phooj ywg ntawd no ces nws kuj muaj ib tug muam, tus muam los kuj zoo nkauj tsawv thiab, yog tias koj ua tib zoo ntsia no ces zoo tsis tshua npaum twg thiab. Ho yog koj ntsia ib pliag dhau plaws xwb ces nws kuj zoo tau lub ntsej muag luag ntxhi ho ntxim ntxim hlub tas zog thiab na. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus tom tus phooj ywg tod tas li. Muaj ib hmo kuv mus yaum tus phooj ywg wb mus ua si no, tiam sis mas tsis ntsib tus phooj ywg. Kuv thiaj li mus nrog nws tus muam tham tham ib pliag zog. Kuv thiaj li hais rau nws tus muam tias, yog li ntawd es koj puas kam kuv ua koj ib tug hluas nraug los yog tias kuv yog koj ib tug hlub na los? Nws tus muam thiaj li tau teb rau kuv hais tias, tau kawg, tiam sis ntshe nej tsis nyiam peb xwb os. Dhau li qhov ntawd los kuv thiaj li niaj hnub niaj hmo mus nrog nws tus muam tham, los yog tias lub sij hawm thaum kuv mus nrog nws nyob tus muam ntawd nyob sib tham ua si, ces kuv kuj yaum nws mus tham hluas nkauj, coj nws mus tham hluas nkauj ces kuv rov qab los nrog nws tus muam nyob, rov qab los nrog nws tus muam tham dua. Twb sib tham tau muaj ib lub hlis na, ces zoo nkaus li txoj kev hlub twb loj zuj zus, zoo yam tus dej twb huam zuj zus los yog tias tsob ntoo twb loj zuj zus, los yog tsob pob kws twb hlav nplooj zuj zus lawm thiab. Vim yog tsis muaj txoj hmoo los yog vim li cas, nws thiaj li muaj ib hmo nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv tsis pub wb sib yuav lawm es, los yog tias tsis pub wb sib tham wb sib yuav es, koj txhob tu siab, wb los nyob ua zej ua zos, nyob koom zej koom zos xwb, es koj txhob tu siab, cia wb nyob ua nkauj muam nraug nus xwb os. Yog li lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau xav hais tias, tsis ua li cas, kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab xav hais tias tsis ua li cas, kuv los yog ib tug tib neeg txom txom nyem xwb thiab, tej zaum kuv yuav hlub tsis tau nws thiab. Kuv thiaj li tau ua ib siab rov qab los tsev, so zog kuv lub kua muag rov qab los tsev. Thaum kuv los txog tsev tau muaj ib ob lub vas thiv los yog tias ib ob lub hlis tom qab ntawd, kuv thiaj li tsis nrog nws tham txuas lus nrog txoj kev nkauj thiab txoj kev nraug, txoj kev hlub ntxiv kiag li lawm thiab. Tiam sis kuv yeej tso tsis tau nws tseg, kuv yeej xav xav pom nws lub ntsej muag luag ntxhi, los yog hais tias xav xav pom nws dua. Kuv thiaj li niaj hmo mus nrog nws tus nus sib tham ua si, los yog niaj hmo mus nrog nws tus nus nyob, nrog nws tus nus pw, kom kuv tau pom nws txhua txhua lub sij hawm. Nws los nws niam hais li ntawd rau nws, tej zaum nws los yeej nco nco kuv yam thiab. Nws thiaj li tso tsis tau kuv tseg thiab. Nyob rau muaj ib hmo wb twb sib tso tseg tau muaj ib ob lub hlis tom qab ntawd, muaj ib hmo kuv rov qab mus nrog nws tus nus nyob sib tham ua si, nws tus nus los kuj tsis nyob tsev lawm thiab. Kuv thiaj li tau mus nrog nws nyob sib tham ua si ib nyuag pliag, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, zoo nkaus li kuv nco nco koj es kuv twb tso tsis tau koj tseg li. Kuv niam lawv hais li ntawd rau kuv xwb, tiam sis kuv lam hais li ntawd rau koj los kuv lub siab twb tsis khuv li os. Es kuv nco nco koj tas zog, koj rov qab tuaj txhua txhua hmo mas kuv yeej xav tias yog koj tuaj nrog kuv nyob thiab tuaj nrog kuv tham li txhua txhua hmo xwb os. Kuv los kuv teb rau nws hais tias, kuv los yeej nco nco koj ib yam thiab, tiam sis kuv lub neej los txom txom nyem thiab, kuv los yog ib tug tib neeg tsis zoo nraug pes tsawg thiab. Txawm koj hais li ntawd los yeej tsis ua li cas. Nyob li ntawm koj, koj yeej yog ib tug neeg zoo nkauj thiab koj yeej muaj txoj hmoo zoo os los. Dhau li qhov ntawd los wb thiaj pheej niaj hnub nyiag sib tham, nyiag sib hais lus thiab rov qab muaj txoj kev hlub loj zuj zus tuaj. tso zaum ib ntawd lawm xwb. Ces nws yeej niaj hnub pais yug nyuj rau ub rau no rau txhua txhia qhov chaw. Wb rov qab sib hlub dua zaum ob los yog tias muaj txoj kev nkauj kev nraug dua zaum ob ntawd, wb kuj mus ua liaj ua teb xws li yav qub qab nram ntej uas wb sib sib tham ntawd thiab. Kuv kuj mus nrog nws ev tas nws ib thaj teb pob kws thiab, nws thiab kuv wb ob leeg mus ev tas nws ib thaj teb pob kws, wb kuj mus hlais tas kuv ib thaj nplej, tseem nco txog lub dib, lub sij hawm cov nplej qhuav qhuav es hlais hlais nplej ntawd, cov dib mas twb daj daj rhuv lawm na, tawv tawv pleb lawm. Tiam sis yog ua li cas wb hlais hlais nplej mus ib ntsis, ces ho tseem muaj ib lub dib ntsuab ntsuab thiab. Kuv thiaj li muab lub dib ntsuab ntawd coj los phais kiag, phua kiag ob sab, muab ib sab rau nws niam thiab kuv niam lawv noj, ho ib sab ces kuv coj los chais kiag zoo zoo ces kuv thiaj li muab rau nws thiab wb noj. Nws ntxo ib kaug, kuv ntxo ib kaug, nws ntxo ib kaug, kuv ntxo ib kaug, ua rau kuv nco nco nws thiab tso tsis tau nws tseg li. Ces tsaus ntuj zuj zus rov qab los tsev los kuv yeej niaj hnub niaj hmo mus nrog nws nyob nrog nws tham. Muaj ib hnub nws tseem mus yug nyuj rau pem ib lub roob, nws ib leeg mus yug nyuj pem ib lub roob, kuv nyob rau nram tsev. Nws thiaj li hu xov tooj rov qab los rau kuv hais tias, kuv tuaj es kuv twb tsis ntim su es koj hlub thiab nco kuv ces koj ntim ib qho su es tuaj rau kuv noj pem lub roob pem no yom. Kuv thiaj li hais rau nws tias tau kawg los mas, yog hais tias koj hais tiag ces kuv tuaj xwb. Ces kuv thiaj li ntim kiag tau ib pob su, nce kiag lub roob ntawd mus ti nkaus rau pem qhov chaw nws yug yug nyuj. Yog lub sij hawm 3 moos los yog 2 moos tawm 3 moos ntawd lawm ntag. Nws thiaj li tab tom tav nws cov nyuj los mus tsev. Kuv thiaj li tau mus txog ntua, kuv thiaj rau nws tias koj hais li ntawd es kuv twb ntim tau ib pob su tuaj txog no lawm os, koj tshaib tshaib plab ces los noj los mas. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv lam hais li ntawd xwb os, twb yog ob peb hmo no es koj pheej tsis tuaj saib kuv li lawm, kuv nco nco koj thiab xav pom koj tas zog, thiaj li kom koj tuaj kuv ntsib koj ib pliag xwb os. Ces nws kuj tsis kam noj kuv pob su thiab, nws thiaj li tav nyuj los mus tsev lawm. Kuv thiaj li nce rau saum lub roob saud, pais yos nas yos noog rau pem saum roob lawm. Dhau qhov ntawd los muaj ib hmo ntshe nws niam tsis pub sib tham thiab, kuv kuj los qiv tau daim duab rau nws thiab. Hmo ntawd kuv thiaj li mus nrog nws tham dua, tham tham ces nws niam pw tom txaj, nws niam tseem hais rau nws hais tias kom nws muab kuv daim duab rau kuv rov qab los tsev es cia wb ua nkauj muam nraug nus xwb, nyob ua zej ua zos txaj txaj muag sib tham. Tiam sis qhov tseeb tej zaum ntshe yuav yog nws txom nyem lawv thiaj li tsis pub tham xwb. Ces nws thiaj li tau muab kuv daim duab rov qab los rau kuv thiab. Ces nws muab kuv daim duab rau kuv ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Kav liam, kuv tsis nqa kuv daim duab rov qab mus tsev os. Yog hais tias koj tsis nyiam thiab tsis hlub kuv tiag ces cia kuv muab kuv daim duab hlawv kiag rau hauv lub qhov cub no, es wb ntsia kuv daim duab seb nws yuav cig tus nplaim daj los nws yuav cig tus nplaim liab, los yog hais tias nws yuav ncho cov pa ntseg los nws yuav ncho cov pa tav toj, es rau wb ob leeg saib ua zaum kawg xwb nawb. Dhau qhov ntawd kuv hais li ntawd rau nws, nws thiaj li tsis kam muab daim duab rov qab rau kuv, nws thiaj hlub kuv tas zog thiab. Nws niam thiaj li hnov wb hais li ntawd, nws niam thiaj tias yog hais tias nws tsis kam nqa nws daim duab mus tsev ces koj nqa rov qab los, los cia es los pw na, txhob nyob nyob lawm. Nws thiaj li tau nqa daim duab rov qab mus cia, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis ua li cas los rov qab muab kuv daim duab rau kuv es kuv mam nqa mus tsev os, xav hais tias zaum no yog ib txoj kev kawm rau kuv xwb nawb. Kuv thiaj li nqa kuv daim duab rov qab los tsev lawm. Thaum ntawd kuv tu siab nrho, kuv thiaj li tsis mus tham nws li lawm. Kuv los yeej tsis mus ntawm nws tus nus li lawm thiab. Tiam sis kuv muaj ib tug tij laug nyob rau nram lawv lub qab tsib taug nyuag qhov tsis deb thaj tsam li ntawm 100 mev tej ntawd xwb thiab, ntsia ntsoov rau pem lawv lub qhov rooj tag thiab. Kuv thiaj niaj hnub niaj hmo mus nram kuv tus tij laug mus nyob nram no. Qhov tseeb tiag ces kuv yeej xav xav pom nws thiab nco nco nws, xav pom nws lub ntsej muag luag ntxhi los yog tias xav pom nws tas li thiaj ua rau kuv lub siab kaj lug thiab. Kuv thiaj li mus nyob nram kuv tus tij laug no tas li txhua lub sij hawm. Muaj ib hmo kuv thiaj li tau rov qab pem nws tus nus thiab, tau mus nrog nws tus nus tham los yog tias txoj kev phooj kev ywg thiab. Nws thiaj li tau rov qab pom kuv dua, ua rau nws lub siab nyob tsis tus li, nws lub siab los nyob tsis kaj li. Nws thiaj li xav hais tias nws yuav hais rau kuv, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ua li cas koj rov qab tuaj es koj twb tsis tuaj tau ntev no lawm ne los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv xav xav pom koj thiab, kuv yuav tuaj yos koj tus nus wb mus yos tham hluas nkauj ua si xwb os. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ua li cas pom koj thaum twg ces kuv lub siab quaj dhi rau koj xwb, yeej tsis xav ncaim koj li os. Kuv lam hais li ntawd rau koj xwb es koj txhob tu siab nawb los. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, tsis ua li cas, txawm hais tias koj hais li ntawd los kuv yeej tsis xav li cas, vim kuv yog ib tug neeg txom nyem xwb, kuv yeej tsis xav li cas rau koj li os los. Kuv rov qab los tsev lawm thiab. Kuv los tsev ces muaj ib hmo kuv kuj rov qab mus rau ntawm kuv tus tij laug, kuv kuj rov qab mus nyob ntawd ntsia nws ua hauj lwm pem vaj pem tsev los yog tias nws tawm tuaj xaws paj ntaub ntawm lub qhov rooj thiab. Kuv thiaj li mus nyob nyob ntawm kuv tus tij laug yuav tsaus ntuj txog lub sij hawm, twb yog lub sij hawm tsaus ntuj 4 moos ntawd, muaj ib lub liaj nyob rau nram qab zog, lawv thiaj li kaw tau ib co qaib rau nrad, nws niaj hmo tuaj mus kaw qaib nrad. Nws thiaj li tuaj mus kaw qaib nyob rau nram lub liaj nram qab zog nrad. Kuv thiaj li ho los ntawm kuv tus tij laug los kom tau nrog nws ua ke ib nyuag ncua kev. Kuv lub tsev kuj nyob rau pob tim ntug zos uas yuav mus rau nram lub liaj thiab. Tiam sis mus txog rau ntawd no ces muaj txoj kev ncaim rau nram lawv lub liaj lawm, txoj kev ncaim rau pem peb lub tsev lawm. Mus txog tom ntej ces nws kuj hais rau kuv hais tias no no nws tas zog li es kom kuv hle kuv lub tsho rau nws hnav thiab. Kuv thiaj tau hle tau kuv lub tsho rau nws hnav mus kaw qaib los. Nyob li thaum ntawd kuv kuj tu tu siab rau nws, kuv kuj xav hais tias nws thiab kuv wb twb sib tso li ntawm ob zaug ntawd lawm thiab, ob zaug peb zaug li ntawd lawm. Ntshe nws yeej tsis nyiam kuv tiag, nws tsuas los dag kuv kom kuv mob mob siab xwb. Kuv thiaj li tau hle kuv lub tsho rau nws, nws kuj mus kaw qaib lawm. Dhau li qhov ntawd kuj yog lub caij ntuj qhuav lawm thiab, kuv thiaj li mus yos ncig tawm hluas nkauj nyob rau sab nraud. Pas yos yos kuv kuj mus yos tau ib tug hluas nkauj kuj zoo thiab, kuv thiaj li mus tham tus hluas nkauj ntawd lawm. Kuv thiaj rov qab los txog tsev ces kuv thiaj li pais yuav tus hluas nkauj, mus tham tus hluas nkauj ntawd, rov qab mus yuav tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam. Ces nws kuj mob mob siab kawg kiag, nws kuj tsis tau xa kuv lub tsho tuaj rau kuv nyob rau tag kis ntawd. Kuv tus niam tij thiaj li tau mus nqa kuv lub tsho ntawm nws, kuv tus niam tij thiaj hais rau nws hais tias, thov zam txim ntau thiab os, nag hmo nws twb yuav poj niam lawm, thiaj ua rau nws lub kua muag poob nthav. Kuv twb yuav poj niam lawm los kuv lub siab kuj tseem nco ntsoov nws thiab, kuv tseem cim ntsoov nws lub ntsej muag nyob rau kuv lub siab lub ntsws. Kuv kuj mus yug nyuj, nws los kuj mus yug nyuj. Nyob rau hnub ntawd kuj muaj ib hnub, kuv los kuj xa kuv tus poj niam pais rau tim niam tais mus nrog niam tais ua liaj ua teb lawm thiab. Kuv rov qab los saib nyuj dua, wb thiaj tau mus saib nyuj ua ke dua ib zaug zoo li yav ntuj puag thaum qub qab uas wb ua nkauj ua nraug. Wb thiaj li tau mus sib tham nyob rau puag tom hav nyuj. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj tsis nco qab saib kuv cov nyuj, kuv cov nyuj thiaj li khiav rov qab los tsev. Wb tseem sib tham nyob puag tod, kuv niam thiaj li pom kuv cov nyuj los tsev xwb tiam sis tsis pom kuv los tsev li. Kuv niam thiaj li tau rov qab tuaj, tuaj txog ces kuv thiab nws tseem sib tham, yeej tsis nco qab txog hais tias yuav muaj cov nyuj li. Nco ntsoov hais tias koj thiab kuv wb tsis yog nkauj yog nraug xwb, wb tsis nco qab txog cov nyuj li lawm. Ces kuv niam thiaj tuaj hu hu ces kuv thiaj li pais tav kuv cov nyuj, ua rau kuv kuj nco nco nws kawg kiag. Tab sis nyob rau tom qab no ces nws kuj mus yuav txiv lawm, nws kuj mus ua lub neej zoo siab hlo los yog tias tshav ntuj nrig lawm thiab. Tiam sis yeej nco nco tas zog li, tso tsis tau tseg, tab sis vim yog txoj hmoo tsis rub thiaj li zoo li ntawd lawm los thov zam lub txim ntau thiab. Kuv lam muab piav ua ib zaj dab neeg los mus rau peb cov phooj cov ywg los tias cov mloog no tshua nyob rau hauv kuv zaj YouTube hauv no thiab, tau saib tau mloog thiab yom, daws txoj kev lom zem thiab. Thov nej zam lub txim ntau ntau pub rau ib tug neeg piav dab neeg thiab nawb yom.